wo so sai kumu pa ia mamalu a ko aponga kausa mo. Ba pa ia fa malo pa ia fa nganu makuole ku wal kala lile. Na ala lase ku pu malai makikile au sa mo. Malama kalikali le so fa ku roble wa ku pu malai. Ona mawala ku pe ai ke ngofo mamalu ku pu malai. Mo kawabe sa moa. Ronga ia la nga fofo malia ma vai ko lau mau ma malar mau. Ia mau aku mua. Na sia lau le fo wa ai ngal kai kulo mo fo mo kwa ngan. O ia sumu ia i kala le. So po le basa malasia lau fo kulo mo se la fai. Mo fa kulo le. Ya maka mai fi fa ko vai ku o fingao makia i kuau fo le koi. A beba iloa, longa se la fai. A sa lulu makangi ke fa sau ia mapungi kulau lele mo ku sa sai. Mau fa kulau lele maka mai malake. Malaka funga yo malaka waiko malaka ngaka. Malal ko ko malal mangingo le faling sa malal mau. Ku mangua nga mau ka fa e kause koko. Sa lo ko le wa malo. Makana farka wara moko salaya. Ngau fa kulau leila maka mai la lungi u fa malama. Walo ka funga malama mu. O ngeuli male ngana lo ifi mal farsao. Male falo ma vai. Nga mo kule ngai e malo kumau. Lu pelele ai ku ku mo ya au. Malala kan pa ia nga wal fa la fulu e kausi ka ma ko fa kulau. O le vesili o fea uopo ku ia pa ia mamalu ia o Samoa. Na maka mai ai le pa ulo le kui mamua. Se ia pa ia le pa singa o ngā whamua a. A leo o popo i le hole te puke i o taranei. Pa ia